Ki lam lei thum tu kida. Kaching thanghaora. Kine, yang. Kala Nimshinphi la pet, hi kalipi, awui kali ran me jita. Awui hi masamphangrang e. Chieina, Chinshiwui yaron ngalābingla kha, awui pikhavai chila khangarān mihaolu. Oshi mathāda yangkhuila pihaipai ni va, thāda zong zong pa kum tam ni jang. Cho thākha yaruina local artist li ngarokhui sāda ishi team ni lākshi khanganing khamiranu. Local, international fusion. Li khayākshi sāda ishi outsiders bing jang, outside. Ayarwui eina rāda khaleibingnala khanganing khamiranu, ojā shim sikla sikda. Please. Respect. San yang, ningshihaira, atam chi. Chili pini khui jin. Nimshinphili pheisā rāchikatda khaleibing chi. Athum chi pheisā haikhavai maleimada rākachikat ning. NREGS kateokha taikahai chi. Khiyaonao chi. Chiu khiyaonao chi, kateokha taikahai ni. Kha thālala, akhaoli note chi kayākhala kajila matheilumne. Thāda, ningtonglāk eina rā join na zatrālaga thāda, rākhuishoklaga, vat, thāda thākdan. Ningtong chi chili mayākhangai da. Kha ithum, church shong offering rākapa. Note kateo phākpam. Hi har harlaga, jang, teomeithui sangte. Kha aruibing chi, rākachikat chi. Nimshinphili chakka ningtongda rākachi. Note la mayangrimne, khangkang shi shekta chi. Hiyākha, corona na atam hina, pheisā hiyākha sakda khalei atam hili, pheisā thingna kapuk thai ching chuli themi. Ara hishong bai, arui, hili pamda khaleibing chi, horzak shokpi pamra, athum matangkha, malum malumlaopai me jila, ningla. Ama. Chieina athum shokshonra, yang, aja chingtuili kharā hi ithum hi, ithumna phaningsāya na. Oi, thāda ringphāra, ra kaji hi thei. Sin shirin shila. Ina, shirin shila ma. Ni ka khushini. City li zatlaga, Mumbai lila, Delhi lila zatlaga ina chungmeikapta khangarok hi chingchuinao. Hishong Mumbai ta jiakhava, hishong shok kazang khikha sā chili, akha shok samphang samphang khi khunaola jiakha chingchuinao, chingchuinao, chingchuinao ji. Tu zingkum khaniwuili chingchuinao, shāmati maga ina samphangkahai. Ha? Oh, shāda mang shapkida. Ami hāngtālo jila. Hānglo. Ningtimla leida lei. Hili Burla hili leida lei. Leishingamla hili leida lei. Chieina, Ramthar. Chieina Sororla chili pamda lei. Chieina Matek Chingnara chili pamda lei, theida lei. Ayo Mati ara chili pamda lei. Aksada chirmi. Samthei ki, se Ukhrul theichonlaga. Chieina ina khangarok hili tarā khangarok e. Yang khangarok hilila, Mumbai lila, kathālila, mi khangarok hi tarā khangarok sālala, mi akhali mi akhana order mathumi khangai, ngachonmi khangai, kaji hili, mi ayur tarākha leili free. Hili ina shanaopa chi aming chili i malaira, kathāla ina ayar chili, shokvang kathā chili, ana rāsamphang chi, ili marāsamphangmana, a mashāna. Kha mi akhali kasorālaga, a hi beautician. A beautician. Chieina mi akhali ana chorālaga, ana marāla. Awui pāngringkornao, phairingkornao chi ina samthāmihaokida nana kha vāhāngmi. Chieina ili rāhāng chi. Oi, chi, no, no, no. Ara tālāk kahai shanaona. Awui otram ngachami khangai chi. Yang? Awui mong chi, ina kasai kamachuklaga. Rao shanao china Jishu kachon amreili sāthat ngai kathā. Awui ning katong chi. Chieina aja eina tangda ina ali mamalai, chingchui awui eina mamalai. Chieina i hi, ara i hi ning chida khalei ne. Chingchungla khuiching haosi ka. Ai, mi hi kaje paisāla, chang. Hili leishinao kayākha zangda lei, i nali kum chaora da, ngashik tak tak hailaga akhama phalat shokhai kayākha leida lei da. Silai. Ta chithā leikapai kaji lam maningla. Restaurant ni, Ukhrul hi arui chang hi, restaurant tekhamatei mataisangda, achila mati mataisang te restaurant. Mataira. Ayarwui eina ungkahai, corona wui eina, ayarwui eina, arui thāda ungzangserda lei. Shakazā lam shakazāpai da, shakazā hilila SOP mayonlo kaji, TC longna hi hāngpamna. Achon dong yur sāri shakazā kajiva. Serve bing chi, sheba sāda khaleibing chi. Zādu khai sangmila zā khongphai chili maningla. Maikali zā sangsālaga herak mingda. SOP khamayon. Kasā theilam sāsālaga maikanao eina ne. Kachonpai mila ara hi, mi ara shi awone, da haora herak. Oga ara hi, atam hina masāpaila. Da ara shakazā khavā khikha kasā hila, da chithā strict sālala da lei te. Da chi hi, ithum atam hi kasak atamne, kathālala, ina hāngngai pāna va, aja kazāt hiva, corona kakazā kaji hiva. Ila, imang makazāmara da mapampai, imang makazāmara da mapam chi, iwui ningli, ila makazāpaimara, ala makazāpaimara, kaji kazātne. I kazā, a kazālala i makazā kupaira da ning tākhok eina kapam kazāt ning. Ila makazāpaimara, chieina awui vang iwuila care khuira, alila care khuira kaji kazāt ning. Hikathā saklāk da kazāt li. Hikathā kazāt hiya divine disease da ho. Atungwui eina chokra kazāt. Yang, mi akhawui vang makazā khavai, makhanang khavai phaningkhami kazāt. Hithāda, yo, aja corona hithāda, phaningsersi da pastor lo mangna maningla, associate bing mangna maningla, mi akhana, mi akhana thāda prajabing ithumwui church member bing tongna, i morei masākhavai, a morei masākhavai, thāda phaningpamsi chi, wai, kazingram apam teonai da kasai sangsai chi. Kazingram tungsao kajang. Athang hi, hili shongfa hi kathā hili kachaokha ithum thakmeida tāki kajine, la program la thakmeida haophokki kajine. Kha, tang chieina, shongfa hila mashiao. Shongfa hila mashiaoda, gari khani kharā hi machikāpaithu. Tang chieina, Shaktiman akha, maningkhamaila pamsā. Laga awui akharingla ana, gari akhala khunda khalei. Chieina china nganingkhamaida, ini ishila tā, ashila tā pamlaga, ashila mahāntāpaima, ishila mahānkāpaima da pamlaga, thāda, mukngaroklaga, nashi kālu, ishi tālu, kaji thāda. Mukngarok pamhaida. Pungkhai, pungkhai. Chieina ina hāng china, as, Taoshim, na tālu, tālaga, khatang ngaolu. Chieina, ana tālaga, Ojā Oshimwui tui khanim hili makhangarar thā. Changkam lungvāsā Shaktiman driver chi, shangkhu khurei thāda pamsā chi, tākaja rapid thākahai. Da chieina khangpāna mikumo hi, tuili leisera chila, kahāng ara hili leisera chila. Thāda kayākha malungvāsālala kahāng chi. Ana tālaga chili Ojā Oshimna mi asā akho hirang kahaina tālaga Shaktiman driver pa chili. Solo, chikālu, chikālu. Sik chiva. Chili akhu tangrokki de. Ningla. Kha malung hāna vātākle chili. Ishina kateokha mashangmapaira to. Ai, ishi hāntao, hāntao, hāntao. Ta chi, chieina thang chili Oshim as, nawui, na hi zangchingda sport ithumwui khavā kaji da. La masārarthu zāla tuiwui eina na zatrana. Ha. Ai, kachonna ina vaingaisi kaji khi. Leikapaiva hili, ina mavai hila laitaosi alei sinaru hi. Masiklaga naram hiya. Naram hi makasik kutungli nathumwui akhur khakwui akhur chi. Ringphāna da ringphā katheiwui akhur chi rāla. Ha. Ai, anganam machat chat eina rāda lei. Kha anganam hi, nawui anganam hi marālu majipaila. Yang. Yo, marālu da mahāngpaimane. Hili manāser phalung, arui hili avungarābing hi. Naram hi, naram hili kachungchāna. Ina kasai khamachuk kha, naram hi, ina naramli marākarsāna kha, naram aming kashā kaji da. Meeting, Vareshi meeting kasāli naramna rāsāya kaji ot hi Tangkhul kateiwui eina khangatei ngatei. Artistic sālāk jida naramwui ya hi. Sokhreng ning ko hi. Naramna kasā hi kateokha ngatei. Chieina aja ina, chieina ina naramwui stage li khangatei leida expect sāphalung kha leihai kasā chili thāda front sangsāhaoda, thāda ina phaningsā chieina tarākha mavāthura kha naram hi ngatei zāra. Khamathā shong ngatei zāra. Kachang, chieina ara preinaobing hi, preinaobingli sāyangkha gaharnaoli khanganao preinaobing mang thāda lei. Chieina ina kahāng china, Ukhrul Town Hall li, yaronnaobing hi, restaurant kayākha shohaira chang, restaurant shokhaili ngalānao thanphunglaga vālaga ngalānaobingli vākha va, thāda restaurant li apam zanglaga, cho shailo. Ai, chi cho, chi pa, chi pa, chi cho, chi cho, thāda, amang saksak chi tong chi thālaga. Ina kahāngna achon tang shang chiva, iwui next chili table chili, yaronnaobing eina ngalānaobing pam china. Laga athumna order sāda khalei kashak kazābing chi, naramwui mula thā chinda, mula chang hiran chi. Da katat kaphusanglaga, hanshinao khamanatmilaga, koreina kashak zāna da, chili da khi kathingnanao chi, phadikomnao thā chi, khani thāda kam khar. Ma, mulali phadikom mai thāda khani kang phikai. Laga kathā thei niya ka, au ram khailaga thāda khumpam. Samti hum ngana se. Mula kathum mati chop sākahai chili, phadikom khani ngapisanglaga, kathā thei niya ka kapra khai, lupā samti hum ngana. Kha chimang mashaimana khangatei chila shaikap chi. Kathāla yaronnaobing china chili question sāda khalei ning aman chi. Thāda ngalānaobingli sopamhaoda, mula katat kahai chili, phadikom par kahai chili, lupā samtina chila, oh, thā aruila khami fulu cho. Shimli chi avāvana hāngmishi chi, ham yāmkui kathak taoki te. Laga restaurant li rāchina chi katat zamnao kahai chi, chi rāpam china, ngalānaobing pamhaoda, arui plate akha mi. Khikha makhani ashu yāmkuiwui thingnabing. Chang, chili thāda, na katatlaga thaonao nguilaga thāda, kushoklaga amingnao chili. Amingnao chi, pora khangui thāda, thingna khanguina kachang khada. Yāmkui thingna khanguina. Laga aming pale Korean wui aming, Korean wui kasang thāda, shun chu. Akha kasang, mi paila chila, kashailam shaila, menu li zangda, menu li zangda, kashailam sha, shun joi plate khani mi jo. Kushok mi china aram yāmkuiwui, khi naramna shaiching chi, hokhai naram shaingai tuk chi. Chi nguihaila kushok mi kava, aram total bill chi kayākha ngalānaoli sopamaida. Issue chi kayākha tākahai to. Lupā kathingkha shat shat taira. Oh. Kushoklaga sat mi. Mula shailaga thingkha shat shat mi. Yāmkuili hokli hāngkhami chi, ara talai ni katatlaga restaurant li mi kha pheisā count la masām, mayarnaobing hi. Yang, thā akhala, shanaobingla chi pam, shanaobingla, Ukhrulli na kathā kathā mala kaina sam machu cha cha dai na laga. Kathā nimshim phi thāda sāna hiran na. Ai, chi shanaowui sārin da. Chieina thāda rālaga, light dim sālāk kahainao corner nao li rāpamlaga, thāda khamaithei thānao. Yang, khamaithei thānao, thā hi, naramli khamaithei kakhan pa chi malei to. Hokli pa chi. Hokli khami pa va thā hi. Khoklaga, cream bun, cream bun atungli. Akha khani chaisanglaga, oven li sanglaga kushokmi kava, pumpkin seed bread khuimi ngula. Ya. Naramwui yāmkuili hokli milagala, hoknala, hok thāda thāda zāzālaga athā ja, tamla shokhai. Athā hi khoklaga cream bun atungla kha chaimi kava, chi kushong ka cream, nchiuli pumpkin seed cream bun chi mtungdo. Ara chi shaikhuilaga, mala khan chi thāda shaikhui chi. Tangla-naobing chila rāshai sālaga, kayākhala jiakhava, lupā shamti taira, kha khamaithei thānao chi rāshailaga, lupā shamti taira, kha shen shen. Thāda, aruiwui standard chi sāpamda khaleina wo chi. Laga arui gaharnao, yaronnaopa shim ung chieina, shim ung zang chieina, shimnaoli longsāda, theishainao, hannao longsāda chieina, Ukhrulwui, Viewland Church tākhavaiwui, Mangan Store wui line da chili preinaobingna kathi kharing, hiwui preinaobing thāda, kathi kharing ngathor tak thuilaga athum chili hangkamnaobing, kopinaobing chi, thāda phangā tharuk yorlaga chi anaongarāli katong khavai chi yorpamsākha, athum manlani restaurant li mula kashaipa, mula katat mihailaga lupā thingkha shat shat mihaipa chi, laga question sā china awa. Lupā mula shailaga, chang. Kayākha aman rin thei ne, laga ara tālaga, malai tālaga, chi town hall wui azing chili tā chieina, Hangkamnao chi, apreinao pa china, ayi pa china, kathir chi eina, chili phangā tharuk yorpam sākha, ani hi nu hi kayākha to chi, lupā makuwui khanine chi, lupā maku kathum sālu cho. Athang restaurant li mulawa, aman chi count sāmida chi. Ara Hangkam kopi hili va, kasārva kathir ya yorpam pa chili va, aman tāsurpam dun. Chieina ina hibingli shanao, preinaobingli yanglaga, athumli yanglaga. Chi phaningung jina yo. Chieina khararchan chi thāda athumli yangva manlaga thāda, tālāk eina vāluikahai thāda chang, laga chā chila ila kha yaosanglu ningshinare. Ai, chang hi, chingchui hi iramna da khuida khalei ina. Chilak. Da chili da oi da tang, achei kathei sāda tang raipam shi tam khan jaokhui da hi. Apam tui da lei da. Laga ara maili last week mi chiva, makui nena sāda chieina. Sāri kahai chi thāda hi singmanla mangai sānu. Ara ishi hi laala nganāmanluisa. Chieina arui laa hi athangva avawui eina hokai. Kha ara ithumwui haowuili ngashanli chang, haolaa kasā atamli, ava aya atam chili. Ithumwui haowui atamli, shanao china, ara nga, ahang luili pamlaga, shanao china thāda, kachi kharing luili ot sāpamkha, mayarva china, kacheinao singlaga, ramli rāpamlaga, "O shoklo, ini hi leikashi." Thāda sākha va, ara, shanaopa china, "Eh, mashokrake." Akhanala sāsho, akhanala sātang thāda sākapam da, ithumwui ngashanda. Chi arui Orshima eina Ningshibingna sāsaki jina. Ani shokra, chieina Orshimana akha phoksangra, ngalāvana akha ngahānkara, khi sālaga chi ithumwui mirin lifestyle chi thāda ringsai kaji hi. Arui anina chitheimira, chieina kha, hāngkhangai kapana, Ningshibingli, mayarnaobing manga hili rālaga phone eina amu rākaplaga, thāda nawui kapki chieina kapla zum masālu. Ai, kaikhava kashinao sāngaida thāda kakap hi full makapla thāda, nganailāk eina khuizangkahai va thāda. Yang, amu kakap hi phone eina khunzangkahai va. Chieina chili morei shokko. Yang. Sorry. Chieina ina kahāng shanaola ngalā khamathā shongfali thāda sālala, yaronnaobingna thāda sālala. Sorry, thāda ne. Shong khamakhan chi yangkalaga ngalā khamathā theilaga, thāda yangka chi khamachāne, khamathāli yangngai ya. Kha, samphangngailaga thāda yangkailaga theilaga chi ngalāva chi kantākahai chili, yanglui kajipa hi morei shokzarlāke. Chieina, zum in masālu, thāda, nawui chi kapki chieina, kakap, ningshinare. Okay. Ara Ningshibing eina Orshimna shongmilu. Orshimla sāpaikha. Chi. Mi kachang shokra ko, chi. Kachi interest theidala chi. Chang, hi thāwa ara hili hi thai, kachi chi. Chi, hi. Tamkhuikahai, shikhuikahai, khangatei.